Aimer, ce n'est pas marcher sous un ciel sans nuages. Ce n'est pas vivre dans une clarté parfaite. Aimer pour moi, c'est avancer dans la nuit primitive avec, dans ta main, la braise d'un enfant qui manquait d'air. Et dans notre cœur, l'aile fragile d'un Angelo qui n'a jamais trouvé la terre. C'est traverser le monde à deux, comme on traverse un désert ancien, au pied d'une montagne invisible aux autres, et la porter ensemble, pierre après pierre, vers ce lieu secret où les âmes cessent enfin de trembler. Oh, Amadia, toi dont la lumière se lève comme une aurore calme, écoute le serment que je te confie du fond des vallées, où j'ai vécu courbé, là où l'air manquait, où l'enfant silencieux que j'étais cherchait une fissure, par où laisser passer son souffle. Je dépose devant toi la pierre noire que je porte, comme d'autres portent leur histoire. Je t'offre mon souffle ancien, celui qui tremble dans les nuits trop longues, celui qui se replie quand tout vacille, celui qui se tait par peur d'étouffer encore. Et je le jure, sur toutes les ombres que j'ai traversées, je serai lumière quand la tienne vacillera, veilleur quand la nuit se lèvera, bras et refuge quand la montagne pèsera trop lourd sur ton épaule. Tu le sais, mes ombres viennent d'un autre âge, d'un temps où vivre coûtait du silence, où les enfants avançaient seuls sur des routes trop vastes. Et toi, tu t'es arrêté dans mes ruines, dans ma poussière, dans mon souffle brisé, et tu as dit d'une voix qui brisait les siècles: reviens, respire, je suis là. Depuis ce jour, les matins se redressent, les gestes deviennent prières, chaque tasse fumante est un miracle simple qui me ramène à la vie. Parfois pourtant, la maison du silence ouvre ses portes de pierre. Parfois l'Angelo, notre lumière inachevée, pleure encore en moi comme un astre orphelin. Mais jamais cela n'a diminué le feu qui porte ton nom en moi. Une flamme haute, fidèle, inébranlable. Elle traverse les saisons, les années et le cœur même. Alors écoute le serment que je prononce devant ce monde et l'autre. Je te choisis dans les heures sans voix, dans les nuits sans horizon, dans les gestes minuscules qui déplacent les astres, dans la lumière lente que nous sculptons pierre après pierre. Je te choisis dans la pierre noire que ton souffle éclaire, dans la montagne que nos pas sculptent, dans notre Angelo que tu as porté comme un astre appelé à naître dans l'invisible. Tu es mon éclat dernier, la braise souveraine au cœur des nuits, ma flamme de veilleur que nul vent ne peut courber, et le printemps secret qui se relève toujours du fond même des siècles. Et moi, je suis l'homme que tu relèves, l'homme debout entre la tourbe et la lumière, celui qui avance avec ses failles, mais qui avance encore, guidé par ton nom comme par une étoile très ancienne. Et si un jour la nuit m'arrache à ton souffle, si la terre s'ouvre sous mes pieds et se referme sur l'homme que tu as relevé, écoute-moi, Amadia, je ne disparaîtrai pas. Le moment venu, je me tiendrai devant la 10e porte, la frontière que nul n'évite, où l'on sort du monde sans renier ce qu'on aime. Je ne prendrai aucun autre visage, aucun autre nom, je resterai moi, même au-delà. Moi, l'ancien guerrier. Et toi, Amadia, tu me reconnaîtras dans le souffle du matin, dans un silence qui apaise, dans une présence qui ne demande rien et qui demeure. Et si un jour un silence trop grand tombe entre nous, souviens-toi de ceci, je ne serai jamais loin, car t'aimer, Amadia, c'est rester près de toi, au-delà de tout silence, jusqu'au dernier battement de lumière.